Ma spegni il levere, mina io papà. Oh, so rice you go sino go go. Come on. Yes. Ma sai insiste. Yeah, ma sai giusto, cazzo, poi si. Yes, nice. Holy shit. C'è lì. Mi dà me prego rice che sono lì. C'è lì fucking intense. Okay, great dance, yeah. Veppa, no, te, ok, mä saimme minkä uudelleen loma. Mä en ylös menemme. Mä en tappane näistä ravaata. And we must get... get food stuff now. Se grämmär, niin sitten lisät. Oh, me saimme pumpaa, vä? What the fuck? This is serious. Missä toi? Kysy ton koiraa, vä? What? Jesus, you best be recording this. Fucking koira toi. What the fuck? Jesus, go so fucking. Ah, mä shut up, man. Ah, win. Ah, mitä vittu? Ah, tuli. This is a cutscene, kun mä... Noi, lähme shootimme, niin tentä fucking shotgun, niin kyllä. Yeah boy! Mä lasen paar koera, ma issa jumal mida vittu! Ma kuulen shotguni häältä, aga neid on väga fucked. Oh fuck, nad on ülihiired! Jep, on seal half life vittu. Vasta raski palju elusid neid, ahahahah, one shot eeva! Mis kuradi koerad need on? Super da! Inim naaga! Palju neid elusid on? 500 kuni 600. Mida vittu? Sure. Sure koer. Tule min follow. Oled see juut. Mind on kõvemini, palun. Mina? Jaa, mulle meeldib see. Oh yeah, ma saanem ühe maa. With one dog down, 17 to go, very good. Tuge, et sa ühe tapsid ära. Ei, ei, me oleme mis itaks, me oleme mingi beast up, no. Oh, need vist maalivad! Oh, hui! See on No Man's Sky praegu, no. Süstime üksteist pitsaga. Süsti mind. Süsti mind, mees, süsti mind. Sweet love, cheese pizza. No Man's Sky. Oh shit, not a meie pizza shopis. Türa, see lendab mingi fucking katus, see hüppab seda. Oh shit! Jesus down! See nagu läheb raskeks, see on amazing. Finally. We exterminated dogs, yes! We killed all the dogs! Those were dogs. But I'm okay with killing these dogs, because they have human faces. Preparations are completed? We have the sausage, we have the sausage. We have the... fucking intestines and moldy cheese. What can we make? Flatten the crust with a rolling pin. Let's get to the miks, pin. Miks see muusika üli ja hardcoreks läks, see oska? Mul ei ole sellest muusikat, sest ma ei kuule seda. Oh, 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 kuidid, double team, võidin, sa mine sinna poole, võid e-tähte. Ei, e-tähte. Oh. Jee boi, rolling, rolling! Oh. Jee. Yeah. No, tead, mine ees, ma ei... I will fucking... won't kill you. You should break the fucking map. I am going to kill you if you did, man. This whole operation is out of control. Shit, nigga! Kui sa just breakisid kuidagi mappi, siis ma väga midi. Mida midi? See... Oh, oh, see liikus, see liikus! Oh, yes! Unfrozen! See kord ei tule ette. Tag team, see kord ei tule ette, Riz. Mida me ei tohi teha? Ma kuulnud. Kui see ette tuleb, ma asu fucking Jeesus kikib seda. Ma ei kaota midagi eriti, aga okei. Oh, näe, vaata, see läheb laiemaks, Jeesus, see läheb laiemaks. Oh, läheb. Intense gameplay. See on mingi verde auka täis. See on next game. Oh, fuck.
oh. Next gen. Paneme niisugused ketchupid ka peale. Oh, vaatake laisa. Kas te kuulete ka seda üli hardcore background muusikat? Ei, ma ei kuule. Ei kuule või? Ma ei kuule midagi. Aga võin sa kuuleda? Jah. Ma kuulen, kuidas mingi Hitler mingi peksab oma keyboard. Wow, okei, okay, nüüd... Kus sa ei kuulis? Ingredients. I. Fucking pohvi, löö. I. Oh, see lihtsalt, ee selle peal lihtsalt, oota ma saan miski sisse. Oh. Paneme natuke verd ka sinna sisse, joo, natuke leedi. Mida sa eed? Ja või. Seven. Sausage. Seven. More sausage. Oh, cheese. More cheese. More blood. More cheese. More cheese. Even more cheese. More blood. Kas see töötab enam ma? Kõik töötavad, vaata, kui sa smäkid seda. Smäki vorsta hästi kohasti. Eega. Ma smäkin. See enam ei tea. Oh, kuule, pepperoni tuli peale. Või midagi. Wow, me peame siis smäkima seda hästi kaua siis. Perfekta. Gameplay! Engaging! See on selline gameplay, mis võiks E3s olla lihtsalt teile, mingi HD teile. New game by EA! Pizza! Pizza te süü! Kuule, see vist enam ei tule. Sellel mängul on tegelikult epic story mingi... Ma olen väga kindel, et tuleb küll, jes. Odin ütles, see laul ei ole amazing. Odin ei tea sitte. Tefra. Oh, nüüd, palun ütle, me saame nüüd selle siia massiivsesse fucking kaminasse piisus. Relax. Kaminasse, yes, peale. Ma olen... Fire in the storm! Ma olen next time effect. Sa oled juust, saad. Oh, vaata seda juust, vaata mis sitta siit tuleb, kui sa lased seda. Oh, nice. See ei küll hea, jah. I would like to eat that, paneme stove on. What does not work, stove? Sama, ma panin ka. Okei. Mis nüüd juhtus, mingi, sa sai mingi trigger, või? I have a good idea. Võtab selle relva, lihtsalt laseb ennast maha. Grenade. Yes! Okei, kus me granaadid saa? Oh shit! Yeah boy! Ma saan ennast ära. Saan selle granaadiga ennast ära kohta lihtsalt. Oh jah, vaata jah, sa pead siin autodesse viskama. Fuck yes. Mulle meeldib kuidas... Sa valesti, vaata. Siin kõrval on augud. Ma tahan see pitsa olla. Yeah boy, we got it! Firepower is not enough yet! Drop the nukes! Oh, see on see, mis me Warhammerid leidsime enne. There must be some ways to solve. Taabri. Vähem seda pizza. See pizza näeb nii siit välja, see on fucking mingi... Ära ole negatiivne, pida türa! No mingi must like, lisaks see pizza. No türa, mis nüüd on? Veel naatame, türa! Jah, viskan naat pizza sisse. Oh shit! Mis on tukki sellised pizza naat viskad? See jääb ellu perfektselt. Okei, mida vitte me nüüd peame tegema? Wow, mingi massiivne saas... Ma värin käs. See kõlab nagu asja, mida saaks lõhkua. Klaas. Viskan naed sinna siis. Aasta raisse muusikas veel paremaks. Granaid! Ei teid midagi. Mida vitte me tegema peame? Ennast ära tapma? Ah, ma tean, mis me oleme tegemist. Oleme backroomi. Ei. Paneme selle tööle. Ei. Okei, anna... See jõutab, kes sa siin teid nuppe vajutab. Oh! Oh, see läks põlema. Ma lähen sisse. Yes.
Kuidas sa põlema läks? Mis me tegime? Ma ei tea. Kas loopisid naatist otsa sinna peale või? Ma ei tea, see ei... Ma olen tulnud lihtsalt nuppu vajuta, äkki. Ma olen nüüd pitsa ingredient. Ei, ma vajutasin enne nuppu kuidagi. Jätta soo! Kampai! Bonsai! Bonsai! Meeldib, kui seal on mingi kroma. Banana attack, what the fuck? What? Miks siit banaan lihtsalt tuli? Oh! Kus tuli banaan? Oh, me saame külmkappi aval. Oh, mees! Ma külm on surnuks praegu. Finished. Ma mingi backgroundis suren sinna. Finished, jäi, that's like the pizza out. Tek taso! Ilus pitsas on, no täiesti perses. Bro, vaata kui suur see on, osa rass. Suurem kui fucking inimene. On, me on küll aru, miks inimene siia süüa, et sööma tulevad. See pitsa näeb välja nagu 8. Aha. Mingi sööb. Oh no, ufo, sa tekted. Ei, nüüd tuleb mingi fucking viiabu varm, miks ta on meie pitsa. US mili... US... What? What? Noh. Mis inimesel on meie pitsa vastu, nagu meil ei lasta pitsa? Ah yes, of course. Mida ma eluga teen? Send me seda! Oh! Võtke ikka uued naadid kätte! Oh! Me saime assault rifle'i! Oh fuck yeah! Aga naadid on ikkagi parem. Assault rifle'i sees on grenade ka, ma tõlis tutun. Ma tean, aga... Oh! See muusika! Ma ei kuule seda muusika. Trauma fucking disconnect, kui on tagasi. Ei, sai sa sisse minust. Aga meil ei saa küll. Saa küll, see meil sai. Mida? Selle soundtrack on üle. What? Mida vittu? Härra, kes just enda laudja sai, keera vaikselt, palun. Ei, ma vain... Oh, sa turu! Oh no, nende nimi on Pizza Eater. Päris jah. Stinky Roach and Pizza Eater, oh no, dogs! Fucking dogs! Oi, see on üle hea. Mida ma teen oma eluga? You are saving pizza, my friend! Ma isegi ei söö pizza. Ah, muusik lõppes. Come on, see on nagu legit parem kui mõned mängud, mis välja tulevad. See on fucking retarded, see on mis on. Ah, see on oma... Shut the fuck up, see on amazing. See on fucking muusika, vees. Võita, kas nad tegid see ise? Võimalik. See on päris raske teha. Seda küll mitte. Tegin välja, mees. Ah, toda, enne toda oli küll. Arvanud see random... 14 chanid on 14 000 fucking elu! See random, kes meid joinis, on nii confused. Tal on fucking skarf kaelas! Just iganes tapu lihtsalt selle peale. Kõige skarf kaelas on? On, vaata, tal on see fucking... Tal on see fucking põll ees! Ma olen ja kami kaasenda sisse. Oh fuck, ta on üle. Allahu Akbar. Pee hop to safety. You will never eat me alive. Au, ma tapsin ise ennast ära. See on päris... Kus ta on? Kitur ei peale tema veel olla seal. Kavai. Fuck you. 400 elu. 200 elu. 300 elu. 200 elu. 100 elu. Yes, ma... Kipoi, üks.
Ah, kõik no. teised ise piirsed. Ja me sõbrad diskreks ka. Aha, see oli nii awesome sellepärast. Ma mõtles oma elu üle järele nüüd jälle. Kaman, ütle, et see ei ole awesome. Oh, oh. Täne, mis võõreks Terminate. Aga peale seda M4 peaks üks või kaks relva veel olema. Tänaselt Eegi, the road has many turns! Siset siia magama, ma olen sinna. What never say never. Never say never. I'll be taking a shit. Kas teil läheb ka screen üli valgeks? Lahu valgeks et. Oh no, I'm staring at the sun! Ma siis tapsin ennast ära selle peale. Oh. Kurat, ma arvan, et selle aja peale saaks nälgin surnuks. Ja mis see kell Ragur video on, vaata seda kelle? Kell on 12 läpi. Ma näen, miks ma vihkan oma elu, või? To be continued. Ah, shit. Next map. SP campaign portal. Näed, rohkem ei ole. Ah, see oli best. See oli nii touching story.